Nelitum non ok chiri bom yo. Oke deh, so aro nang ho, Konglangso, Konglangthik ko. Kali ini pada buku. Dam bom nelitum non. Ok ta longlo, sake longlo. Seta kelong nangji ateng longlelang nonsi. Dam bom lang ho, longji ta. Jo, bang ok kachiri atum akem lo lahai ke bang ok pakreng dem lo ke. Ru ta dulo. Aroi lahenlo, don atum. Kali arni pu athang thulo ke Phonglangpi pusi kipu. Aroi yo, bihek hanya dak ke. Non. Halo ke. Jirpo tangte parai kaplap lo, neli kap un thekthelang jo non. Kap dunpo. Jirpo athang pensi kappo ho. La nelitum kevang lang roi lo lahenlo. La Phonglangpi pulo. Inutvet kedo ta kaphere ta do ho. Sao party atum along phone de cholo jo. Check mata supik pulo pulo sini ta inutvet. Kedamtang lo ta. Jo, tovar neli dam itu. Pit lo, dam tu. Jirpo bang dam mo non. Jo, aroi masi lam velo. Langkit. Nelitum ok ri dai masi dam mo non. La-ong, la-ong. Pirthe ke ning kehang henlo kethe nai monit atum ke, sukosi. Amo mayo. Jirpo ma pole kan no. Oh, na lama. Jirpo ma chehang lang ho. Pen ingnar ta jujai titi dang dak ke. Oh, opi deh, kethi bon kemen thuso kali dak. Oh, oh. Kemen thuso kali dong atum ne ta dak ke ingni mane dal. Thiyok. Thiyok mane apo mat. Pon pedet ne pine koson yom ya. Thiyok kethi longloklo ta. Jo. Pulo, thiyok kethi do ke. Nang di. Penim si kemen thura la mo. Thiyok kethi. Kalang ma. Bang ke apot ma. Oh. Komat sa lake? Ala thiyok mo pen pubom apot kemen thura pu pulo lake. Dak. Jo. Sarthe Timung PS president. Jo. Vanbomlo. Mo pen kemen thura. Oh. Nuthrok lo bo. Lalo, thiyok anu lo, don atum nangtum theklong ma thiyok, yo, thiyok anu. Oh. Pia? Akeng ke thangthang, juthe lang ma? Kalang ma? Kalang ma? Oh. Jo, aphu lo lake. Khol, nujung abi, nujung abi tang nujung dopiklo lake, il, English pen ke il. Nujung abi pu, dak lo. Oh, this is elephant apple. Itum malomso aphi te itum ok ri nangtheklong pon itum aphan. Daksi ok churi po jo. Jawar po. Lapen itum asonsi siar do. Pen itum nep ponnon. Fishing net pen. Lahenlo nujung abi po. Neli vanglongle pen aphi vangchenglo. Lang ke apu harnu krungji. Ha? Jo, phli phli. O pli pli ba di. Jo pli pli. Oh. Kangvang. Kanghon-i kelong. Bang alun chot. Alun chot. Dak ke real kaplipli pli do menong. Hadak ke bang computer pensi plipli pangjar dun pre chot dak ke. Ke edit pensi. Tala kalilo. Lake plipli ke-ik. Jo. Lang lu cheng jo. Ok dun ave ne. Ok ri tang-et pen thiok. Mahar jo pata long nok lo. Sopo si hala. Jo po tum non akeng phi bomlo. Akeng phi lo atum, akeng phipo, chupo, chupo latum. Ne chon de he. Kethu dokok si. Lalo. La netum non kedo ke lake Arlongkuti bor, Tonglangso area lo, athe ke Borpung area lo. Ne ok ri damlo atum long long ave tema, seta chotel aphan arnam nangpilo, apotsi arnam aphan me chorolo. Langroi langjeng itum kaprotect nangji itum kenangsot do. Athe ke lahai arlong, sangti protect nangji. Kali pulote itum, mo aphi itum isomar atum, isu atum avedet khangjangpo. Pen lang kachething avedetpo, arlong sangti jongsi itum pavir-etlo pulote lasi itum, ai tame, kacheraikom tame itum kenangsot do. Lalo ho. Kanghon pen si ne dam. Langroi langjeng lake. Ok suri thai do jo, ja hai chuwa me ui dalam arlong lahai. Thiok. Thiok aphu philo ke. Akeng ke. Oh. Athu dovek ri? Bapu, bhai go dote. Langsun seta oklong pu lahai no le. Kevang abang ke lang ok si nangchuri. Kelong thu abang thiok. Akeng lo di. Lake updut po bo? Oh. Oh. Ala parai ta kechoi aphansi tonlor lo. Borjan lang ok ridam pu punu vangbomlo. Mo pen ke, mo pen ke longle longle pu non ke kevan keduk lo galang ta. Mane tal kekom nai abang hila ko chongvai lun ta. Kevan ke. Dak tekang de bala, Pasighat mana tekang de lo, laso si. Pon de mati. Cholo. Cholo lo. To, to. Yo, ala karleng sena solo. Solo. Rong so lak lo ma? Lak. Lak le budi. Riso ma lak le. Andai titi. Di. Solo lake. Konatsi long long lo. Arnuk pik dei, dak ke chomantha re riko. Oh, ko. Long long the ko mini ke yo. Dak abang rui pi do pu chethan ri dem dei. Yo, reng mata. Longle ma? Oho. Oh. Dolang, dolang. Oh. Lako. An karnuk ta dei yo. Kejui kali. Yo. Yo. Longle yo. Ari nu theng ke puhi nang war tan tan dei lo lako. Jo. Oh, jo. Avelo ma? Avelo. Longlo ko jo lin throk bai dolo la longvet ta. Di chok dia lo.